Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hais los ntawm Nkauj Kiab. Hnub no kuv Nkauj Kiab kuj rov qab tau txais ib zaj neej neeg uas yog muaj tuaj ntawm ib tug me niam laus thiab. Tus me niam laus zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias, txawm koj ua tsis tau los tshuav koj lub qhov ncauj tseem pab tau. Yog li nej txhua leej txhua tus ho los nrog kuv Nkauj Kiab mloog tus me niam laus zaj me neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb ho zoo li cas. Ua ntej thaum kuv yuav ntsib kuv tus hluas nraug los yog kuv tus me hav nis ntawm no, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob ib lub zos deb deb nroog kawg nkaus li. Yog li kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj yog cov neeg txom txom nyem thiab peb ua liaj ua teb xwb. Hais txog txoj kev kawm ces kuv kuj kawm tsis tiav thiab, tab sis hais txog hais tias yus nyeem ntawv thiab yus sau ntawv luag tej sau ntawv li cas los yog yus mus txog ntawm tej zej tej zos es lawv daim paib sau li cas ces kuv yeej nyeem tau tag lawm thiab. Kuv kawm ces kuv kawm txog hoob pos tsib xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txom txom nyem, ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob, ces kuv thiaj li tau tawm lawm. Yog li thaum kuv tawm kuv tsis kawm ntawv lawm, ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kuv yuav mus nyob nram nroog nrhiav hauj lwm ua. Thaum kuv mus nrhiav tau hauj lwm lawm, kuv tau nyiaj hli ces kuv thiaj li yuav xa tau xeem puav los pab rau kuv niam thiab kuv txiv thiab cov kwv yau lawv kawm ntaub kawm ntawv. Yog li kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj pom zoo, nkawd kuj hais tias nyob ntawm kuv xwb. Tom qab los tau ib lub hlis tom qab xwb, ces kuv kuj muaj ib tug phooj ywg thiab. Kuv tus viv ncaus ntawd mas nws kuj tsis kawm ntawv lawm thiab, ces nws twb xub pem ua hauj lwm nyob rau nram Vias ua ntej lawm. Kuv thiaj li tau hu xov tooj rau nws hais tias ua li nws mus nyob nrad nws ua hauj lwm puas tau nyiaj thiab. Nws kuj hais rau kuv hais tias hauj lwm ces kuj tau thiab, ib hlis no ces tau li 1 lab tawm thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tej zaum kuv yuav tuaj nrog nws nyob nrad ua hauj lwm. Nyob pem roob no ua hauj lwm los lawv tsis ntiav, tsis muaj nyiaj siv thiab, cov kwv yau lawv los lawv kawm kawm ntawv kawg nkaus li, ces tsis muaj nyiaj siv. Yuav tuaj mus nrog nws nyob nrad ua hauj lwm thiaj li tau nyiaj, thiaj li ho yuav pab tau tej kwv tej yau thiab xa xeem puav los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv tus viv ncaus ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias nws twb xauj tau tsev nyob lawm, yog li yog kuv mus ces kom kuv mus nrog nws nyob wb ob leeg them lub tsev xauj ntawd los yog lub hoob xauj ntawd nws thiaj li tsis kim kim. Kuv thiaj li txiav txim siab tu tau khaub ncaws thiab pab tau kuv tus kheej tag. Mus ntawm peb no rau nram Vias mas caij tsheb mas tseem yog li mus ib hnub tsaus ntuj ntais thiab ib tag hmo los yog yav kaj ntug ntawd thiaj li mus txog thiab. Yog li thaum kuv mus txog rau nrad ces kuv kuj mus nrog kuv tus viv ncaus ntawd nyob. Kuv kuj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua thiab. Kuv txoj hauj lwm ces tsuas yog hais tias mus muag khoom rau lawv lub tab laj xwb. Nyiaj hli no ces ib hlis lawv muab 1.2 lab rau kuv. Tsis txaus kuv siv li thiab los, yus mus nyob nram nroog ces qhaub peeb los yuav, mov noj los yuav, lauj kaub tais diav los yus yuav, khaub ncaws hnav los yus yuav, ib puas yam tsav ces yus siv nyiaj loj loj thiab yus mus li ntawd lawm yus niam yus txiv yus tej me kwv yau lawv tos tos yus tas zog. Yus pais muag muag khoom tau kiag ib qho xwb yus yeej qee hlo ib qho xa rov qab los rau lawv, kom lawv muaj txoj kev cia siab rau yus thiab. Yog li kuv pais ua tau ob lub hlis, thaum ntawd yus mus nyob nyob nrad ces yus kuj ntse lawm thiab. Yog li kuv tus phooj ywg nws thiaj hais tias kom wb tso duab hauv toj siab nrhiav tus hlub. Kuv hais rau nws hais tias es ua li ntawd puas zoo? Kuv tus phooj ywg ntawd nws hais tias kuj zoo kawg nkaus thiab, yog hais tias yus tso li ntawd yus ncaj tus hlub yus tiag. Muaj muaj Hmoob Meskas, lub sij hawm ntawd ces muaj muaj Hmoob Meskas thiab. Yog yus ncaj tsev Hmoob Meskas Hmoob Nplog los yog yus ncaj tus neeg nyiam yus hlub yus ces lawv kuj pab yus. Tej thaum yus kuj tsis tau mus ua hauj lwm ces yus ho tau nyob ces nws ho pab yus them nqi vaj nqi tsev thiab ces kuj zoo ib qho rau yus. Kuv thiaj li nrog kuv tus phooj ywg ntawd wb mus tso duab nyob rau hauv toj siab. Thaum wb mus tso duab nyob rau hauv toj siab ntawd, wb mus tso tag wb muab wb ob tug xov tooj tso rau. Yog li wb tso ntshe tej zaum li 2 xuab moos xwb, tab sis wb tso tim no nruab hnub ces tim Meskas twb yog hmo ntuj lawm. Tab sis kuv tus me hav nim ntawd ntshe nws ho mus hauj lwm los txog twb lig lig, tim no twb yog 2 moos lawm, tim lawv los ntshe yeej yog 2 moos, lawv yog 2 moos tawm lawm thiab. Nws hu ncaj nraim los rau kuv, kuv tso duab hauv mas kuv muab kuv lub npe hu ua Paj Nag. Nws hu kiag los rau kuv, kuv saib kiag ua cas yog tus npawg neeg txawv teb chaws hu los. Kuv zoo siab twj ywm, kuv teb kiag hais tias leej twg os? Yog li kuv tus hlub ntawd nws thiaj li hais tias koj puas yog Paj Nag os? Kuv hais tias kuv yog kawg mas. Koj nyob qhov twg, koj hu qhov twg los rau kuv? Kuv tus me hav nim thiaj teb rau kuv hais tias kuv hu teb chaws Amelikas los. Yog li kuv thiaj nrog kuv tus hluas nraug no wb tham mus tham los, wb tham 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 ntshe kuj muaj li ntawm 30 los 40 nas this thiab. Kuv tus hluas nraug no mas nws hnub nyoog twb yog 60 xyoo lawm thiab. Yog li nws los nws twb yog so hauj lwm, nws twb laus kawg nkaus li lawm, tab sis nws hais lus rau yus los nws kuj txog siav quj qhi lawm thiab. Tab sis nws hais lus zoo zoo rau kuv, kuv hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem, kuv tuaj nyob nram no ua hauj lwm xa nyiaj mus rau kuv niam lawv xwb. Nws hlub hlub kuv tas zog li kuv tus hluas nraug no. Wb sib paub tau ib as thiv xwb ces nws yeej xa nyiaj los rau kuv lawm. Kuv tsis muaj xov tooj los nws xa nyiaj los rau kuv yuav xov tooj. Txog caij them nqi dej nqi fais nqi tsev los nws yeej pab kuv tag nrho. Kuv pais ua kuv txoj hauj lwm ces kuv cov nyiaj ntawd ces kuv muab yuav qhaub peeb los coj pais noj fawm ua ub ua no rau kuv tus kheej xwb. Txij kiag thaum kuv ntsib kuv tus hluas nraug no los ces kuv lub neej txawv hlo li lawm, kuv ntshaw dab tsi los kuv yeej tau dab tsi. Tom qab thaum kuv paub kuv tus hluas nraug no los tau plaub lub hlis xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb yuav noj peb caug tiag tiag li lawm lauj. Ces kuv tus hluas nraug los yog kuv tus hav nim no nws hais tias nws yuav los ntsib kuv, yuav los yuav kuv. Hais txog ntawm nws no ces nws yeej muaj poj niam, muaj me tub me nyuam, muaj ntxhais muaj vauv tag lawm. Tab sis nws tus poj niam kuj laus laus lawm thiab, nws tus poj niam, nws hais rau kuv mas nws tus poj niam tseem hlob nws thiab, ces nws tus poj niam muaj muaj mob, ces nws tus poj niam kuj tau tso nws tseg lawm thiab. Ces nws nrog kuv tham ces wb yeej tham zoo zoo, tham kho kho siab kawg nkaus. Kuv los kuv kuj txawj zaj niag puav kwv txhiaj thiab, ces tej thaum kuv yeej xa kwv txhiaj nrov nkhav rau nws mas nws kho kho siab tas zog. Nyob hauv kuv tus hav nim no nws lub hoob mas nws yeej muaj raj muaj ncas tso nkauj tso thev pawg lug rau yus mloog li. Yog li los txog rau lub sij hawm thaum peb noj peb caug, ces nws kuj xa tau 300 nyiaj los rau kuv thiab, ces kuv kuj muab ib qho xa mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav qaib thiab yuav khaub ncaws los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv ua peb caug. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv hais tias kuv tus hlub yuav los, ces kuv ua siab ntev nyob tos kuv tus hlub los wb noj peb caug ua lom zem ua si tag, ces kuv mam coj kuv tus me hav nim wb pais pem kuv niam lawv los yog pem peb lub zos. Lub sij hawm ntawd yuav txog lub sij hawm kuv tus hlub los tiag tiag li lawm lauj. Yog li thaum nws yuav los nws kuj ho muab me ntsis nyiaj los rau kuv yuav khaub ncaws, yuav qhaub peeb, yuav ub yuav no rau kuv txhib txhua, kuv ntshaw dab tsi los nws yeej yuav rau kuv thiab. Nws ho txawm pab pab nyiaj rau kuv ces nws kuj xa nyiaj los yuav tau ib lub nplhaib rau kuv thiab. Kuv yeej xav hauv kuv lub siab lawm hais tias hais txog qhov laus ces kuv yeej paub hais tias kuv tus hlub no nws laus lawm, tab sis hais txog ntawm dej siab dej ntsws los yog tias txawj xav ces nws yeej hlub kuv tshaj plaws li. Kuv tus hluas nraug no wb mas yog kom wb tham pom ntsej muag ces wb tsis tau tham li, tab sis mas hais txog nws pom kuv duab, kuv pom nws duab ces wb yeej pom lawm. Txog rau hnub kuv tus hluas nraug no nws los txog rau nram vaj tais, kuv nqa rawv nws daim duab. Kuv yuav tau ib rhe paj thiab ces kuv mus zaum tos. Kuv mus tos tos ua cas luag tej los zawm zaws, kuv pom kiag kuv tus hluas nraug luag ib lub niag thawv duj duam duj duam duj duam lawv qab los txog tod thiab. Kuv saib kiag daim duab mus rau lub ntsej muag ces kuv paub hais tias yog kuv tus hluas nraug lawm. Kuv tus hluas nraug no, no mas nws yog ib tug neeg lub ntsej muag loj tsawv me tsawv. Nws kuj tsis yog hom neeg hais tias yuav rog rog thiab, tab sis nws yog hom neeg hais tias thaj mab das lawm. Nws kuj tsis hom neeg tias yuav khoov li khoov los yog tias ho yuav muaj zog ntsis, kuj yog hom niag neeg tuj tws tuj tws thiab. Hais lus ces zoo li puv pa kuj zoo li ho tsis puv pa thiab. Thaum kuv pom dheev nws, nws pom dheev kuv ces nws cia tias, Hais nyob zoo os kuv tus me honey, koj tuaj tos kuv los? Kuv nqa kiag kuv rhe paj mus rau nws. Thaum ntawd ces kuv tham tau nws los nws muaj muaj nyiaj ntau ntau rau kuv lawm. Kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv cia li mus khawm kiag nws thiab ces kuv muab kiag rhe paj rau nws. Kuv cia li mus khawm kiag nws thiab nws khawm kuv. Kuv tus hluas nraug no mas nws tsis txaj muag li ces nws cia li muab kuv sab plhu hnia kiag ib pas. Kuv hais rau nws hais tias, Tus hlub, muab koj lub hnab rau kuv es wb mus lawm tom no, them xij nyob tom no wb mam mus ntiav, es wb mam li pais, yog wb yuav pais qhov twg los wb mam li pais. Yog li dhau ntawd los ces wb kuj los ntiav tau ib lub tsheb ntiav thiab. Ces lawv thiaj muab wb thauj los mus rau pem tom nroog tom no lawm ces nyob ze ze rau ntawm tab laj xaub. Wb kuj kom lawv coj wb los ze ze nyob rau thiab ntawm tab laj xaub xwb, rau qhov hais tias wb tsis muaj tsheb ces wb tawm mus noj mov mus mus los los ces nws yuav nyuaj heev. Yog li lawv kuj coj wb los mus nyob rau tod, ces wb thiaj los xauj tau ib lub hoob ces wb kuj los pw los noj los haus hauv. Thaum wb los txog ntua rau hauv hoob ces kuv lub siab ces ywj fab ywj fwj xwb lauj. Kuv xav tias ua, kuv tus hlub no nws twb muaj hnub nyoog li 60 los yog 61 62 xyoo ntawd lawm, ho nyob li ntawm kuv es kuv nyuam qhuav 19 20 xyoo xwb. Tab sis hais txog txoj kev hlub no ces kuv twb ho mag lawv muab kuv tsuas ntsuag ua ntej lawm thiab. Ces kuv ho xav txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias lawv txom txom nyem li, txawm li cas los tsuav hais tias nws tuam choj rau kuv dhau los yog hais tias nws hlub kuv ces kuv yeej yuav hlub kom tau nws xwb. Thaum wb nqa cov khoom los txog kiag hauv txaj ces wb los zaum kiag. Kuv kuj yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo ntau ntau los tso rau ntawd thiab ces kuv cia li mus khaws nkaus cov txiv ntawd los tev rau wb noj. Kuv tus honey ces los zaum kiag ntawd ces nkaus tib tug txog txog siav ntawd thiab. Ces kuv kuj los tev txiv rau wb noj ob peb lub ces nws hais rau kuv hais tias, Deb thiab sab kawg nkaus li, es kuv ho puas sab thiab? Kuv hais tias kuv yog tus nyob ze, kuv tuaj tos nws, kuv sab qhov kuv tuaj nyob tom tshav nyob hoom tod tos nws ntev ntev xwb. Wb noj tag cov txiv ntawd ces nws hais tias kom wb mus da dej ua ke. Kuv lub siab ces kuv yeej xav hais tias ua, kuv tus hlub laus tag npaum li no, es nws puas yuav ua tau kuv thiab hlub tau kuv hauv kuv lub siab lawm. Kuv yog ib tug neeg hais txog txoj kev hlub xwb ces kuv yeej maj maj nphav dua los lawm thiab. Yog li thaum kuv tus honey wb mus da dej nyob rau hauv hoob nab, kuv hle khaub ncaws tag nrho, nws hle khaub ncaws tag nrho thiab. Wb cia li mus da dej, lub tsev so ntawd no ces lawv yeej muaj ib hoob niag da dej nyob rau hauv thiab. Ua cas wb mus da da dej ces kuv tsis hnav khaub ncaws li lawm, ces nws cia li cev kiag tes los txhuam kuv lub niag zes noog ntawd, thiab nws cia li cev tes los mus ntxuav kiag kuv ob lub mis. Ua cas kuv tso dej kub kub los ywg wb ces nws hais tias kub kub li, dej kub dhau lawm ces kuv muab ntswj cov dej ho ib nyuag txias zog. Nws cia li muab kiag nws lub qhov ncauj los npuav kiag kuv lub mis lawm los. Kuv rhiab rhiab tas zog, kuv hais tias nws ua dab tsi li ntawd rau kuv, wb da dej tag tso. Nws hais tias nws nco kuv dhau lawm, nws ua li ntawd kom zoo nws lub siab tso. Tab sis cov niag laus li ntawd lawm ces txawm hais tias nws twb muab yus npuav mus npuav los kov mus kov los li ntawd, yus mas yeej xav kom nws tus noov ntawd sawv kiag muab yus xyuas hauj lwm kiag ntawd. Los ua cas yus ces ib ab ib ab ntawd los nws yeej, yus ntsia nws niag hnoov ces yeej tib tug niag tuag es ntawd li. Muab kuv ua li ntawd ces kuv ho txaj muag thiab los kuv xav hais tias ua cas kuv twb xav tag npaum no los nws ho, nws mas nws lub qhov ncauj ua mas zoo nkaus yeej ua zoo nkaus xav xav hlub yus thiab ntxim hais tias nws yeej nrov npeeg lawm. Tab sis thaum yus cev tes kiag mus xuas nws thiab ces nws tib tug niag cuag niag kab lias xwb. Yog li kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv cia li da dej tsuag tsuag ces kuv hais rau nws hais tias kuv yuav los soj kuv cov plaub hau kom qhuav ua ntej. Es nws da tag nws mam tawm los. Tom qab ntawd ces kuv thiaj li los muab kuv cov plaub hau tshuab ces kuv cov plaub hau qhuav tag ces nws thiaj tawm los. Nws tawm los txog ua cas nws tsis tawv li thiab. Yog li nws kuj npaj tau ib co tshuaj thiab ces nws muab ob lub los noj. Nws noj pab mam li hais tias twb nco luag muaj ib xuab moos lawm ces wb los pw los wb pw ces nws muab kuv npuav, muab kuv kov, muab kuv noj, muab kuv yaim mus yaim los, kuv tej kaum noog ces nws xuas nws tus nplaig kiv ces ob yau, kuv ces tes taw tshee tag tes taw plam tag li ces sib law xwb. Thaum ntawd kuv tsis pom qab ua li cas li, yus xav tias ua cas yus zoo no ua cas nws ho tsis huj xwm txawv li es yog cov laus dhau lawm los cas nws ho tsis zoo li ntawd los yog tias nws tsis nyiam kuv. Tab sis nws kuj hais rau kuv tias kuv tus honey, kuv yeej nyiam koj thiab, kuv yeej xav muab koj xyuas hauj lwm kiag zaj no tab sis koj txhob xav li cas mog. Kuv ces niag laus laus lawm, hais txog kuv lub siab kuv txoj kev xav ces kuv twb xav hais tias ntxig tag lawm ua tag lawm tab sis kuv tus noov tsis pab kuv kiag li os kuv tus me honey. Yog li nws muab kuv kov mus kov los tsis muaj pes tsawg nas this thiab ua cas nws kuj ntxeem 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 ntxeem. Nws kuj ntxeem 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 ces nws cia li tawv kiag me ntsis thiab. Tab sis cov laus li ntawd lawm ces yog yuav kom tawv nruj nreem ces yeej tawv tsis laib, ho ib nyuag tawv zog niag kab lias lawm thiab. Ces nws muab ntxig nplho rau hauv, cia li nkag tib tug zoo nyoos rau hauv. Yog li nws los nws txog txog siav thiab, cov zoo li ntawd ces koj xav hais tias cia nws pw kiag hauv qab es koj nyob saum toj muab nws kiv kiag no los thaum koj nce kiag txog saud ces niag tuag es li ntawd ces koj yeej ua tsis nkag li thiab. Kuv cia nws muab kuv tsuas mus tsuas los tsuas mus tsuas los ces kuv ces tsis sab qhov nws ua, sab qhov nws hnyav es nws tsuas kuv ces kuv yeej ua tsis tau pa li lawm. Yog li sab kuv dhau ces kuv cia hais rau nws hais tias kom nws mus nyob ntawm taw txaj es kuv mam li mus nyob ze ze ntawd, es cia nws sawv ntsug ntawd ces kuv pw ntawd rau nws ho ua ntawd tuaj xwb. Nws thiaj li mus nyob ntawm taw txaj ces kuv thiaj li mus pw kiag ntawm taw txaj rau nws. Ua cas nyuam qhuav yuav ua xwb tsam sis ho rov qab tuag thiab, twb noj tshuaj pab los tseem zoo li ntawd thiab. Yog li rov qab kov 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 mus kov los ib pliag ces thiaj rov qab sawv vog. Thaum nws sawv vog lawm ces rov qab ntxig kiag ces thiaj li nkag nplho. Yuav ua rau yus leej tu niaj nrhawg los yog tias yuav ua rau yus es yus hais tias raug nws muab yus tswm es yus mas mob li mob npij npij nphooj nphooj cuag lawv tuav ncuav xwb. Kuv tus hlub wb kam kam ces kuj tau ib niag teg thiab. Ces nws sab sab ces nws cia li los tsaug zog tib tug rau ncauj u lus li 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 thiab nyuam qhuav los tim Meskas los thiab mas sab tsis sab li. Kuv hlub nws kawg nkaus thiab nws ua li ntawd tag rau kuv los kuv yeej tsis xu siab rau nws. Kuv niam xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem ces kav liam, kuv ua ib siab yuav kuv tus me honey no. Kuv tus hlub no nws hlub kuv heev li. Nws tej phav xab pob los yog hais tias nws tej nyiaj ib puas yam tsav nws cia rau kuv tuav tag nrho. Wb yuav mus noj mov, kuv yuav noj dab tsi, kuv yuav yuav dab tsi los nws yeej yuav kuv lub siab tag nrho xwb. Kuv hais tias yuav noj peb caug li no wb yuav rov qab mus pem kuv niam thiab kuv txiv lawv, es kuv yuav yuav ib leeg ib ce khaub ncaws los yog hais tias yuav khau rau tej kwv yau los nws yeej tsis cem tsis hais li, nws hais tias nyiam ces yeej meem yuav xwb. Kuv tus hluas nraug no nws los nws kuj nqa nyiaj li yog 9 phav 10 phav thiab. Nws muab rau kuv tuav thiab nws yeej tsis nco qab ntshai hais tias ib tsam yus ho nyiag los yog hais tias yus ho lam muab lauj ua dog ua dig ib yam li luag lwm leej lwm tus li, nws cia li tso siab rau yus tag nrho. Kuv hlub hlub kuv tus hluas nraug no, nws los nws yeej hlub kuv. Wb mus tom teb txawm hais tias luag tej yuav ntsia qhov muag liab vog hais tias ua cas niag pog ntawd twb zoo nkauj thiab, es yuav mus nrog ib niag thaub laus laus tag npaum li ntawd, los kuv yeej tsis nco qab yuav xu siab rau kuv tus hluas nraug no li. Wb mus ncig ncig taj laj xauj yuav ub yuav no txaus nkaus wb rov qab los mus rau tom wb lub hoob pw. Nyob rau hmo ntawd kuv tus hlub ntawm no nws los nws kuj ho yuav tau ib qho khoom uas yog hais tias khoom txiv neej es yog cov ntim roj, yog cov cuav no los yeej yog mas. Yog li kuv tus hluas nraug no nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv tus honey, kuv sab dhau lawm, kuv hlub tsis tau koj, kuv ua tsis tau koj li ces kuv twb npaj tau ib qho no los, yog koj tsis xav li cas, koj tsis cem kuv thiab koj tsis xu siab ces wb muab qhov no los siv rau koj xwb. Txij thaum kuv loj los luaj li no kuv kuj tsis tau ntsib dua li thiab. Yog li thaum nws muab thau los rau kuv ces kuj tib yam loj teev ceev npawv. Nws kuj muaj cov es noj roj li ntawd ces koj tib nyem ces nws yeej tshee vog tshee vog tshee vog thiab. Thaum wb noj hmo tag ces wb los da dej, wb los da dej zoo zoo tag ces kuv tus hlub los muab kuv cov plaub hau so so, kuv los kuj ua zoo zoo rau nws thiab ces wb noj hmo tag ces wb thiaj los pw. Wb los pw ces wb yeej tsis hnav khaub ncaws li. Kuv tus hlub hais txog qhov nws hlub kuv, nws hlub tsis tau, tab sis hais txog qhov hais tias nws pom qias kuv, sim neej no kuv tus hluas nraug no nws yog thawj thawj tug uas yeej tsis qias yus thiab nws hlub yus ces hlub hauv lub siab tuaj tiag tiag li. Nws yaim kuv nram ko taw tuaj ti nkaus pem taub hau, nws ces muab yus hlub mus hlub los, yaim mus yaim los, yus tus kaus noog mas nws tsuag zog kiv. Thaum nws kiv kiag lawm ces kuv ib ce ces leeg ko taw ces zoo nkaus tu nrij nrhawj xwb, ces kuv yeej muab kiag kuv sab tes mus tuav kiag kuv tus hlub lub taub hau. Kuv tus hlub no nws yog ib tug neeg nws tsis tshua muaj plaub hau lawm, ces kuv tsuag tsuag zog muab nws khaws nws ob lub taub hau, nws lub taub hau li lawm. Nws txawj txawj yaim kuv tas zog, sim neej no kuv tus hlub no nws thiaj li lam laus xwb, tiam sis yog hais tias hais txog qhov hlub yus, npuav yus, noj yus, yaim yus ces thiaj txawj tshaj plaws li. Nws muab kiag nws tus nplaig yaim mus yaim los kiv ceev ceev kiag ces thaum ntawd kuv ib ce ces xob vog xob vog, yuav los tseem yuav los, thaum los kiag ces kuv ces tseem tshaj cov niag zoo nkaus tej yam dab tsi es nws yuav tuag los nws tsis tuag es tej uas nws tshee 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 huaj huaj cheej ntawd xwb tsis paub piav li. Thaum ntawd ces kuv ib ce ces kub lug nruj nrees, nws tseem cev kiag nws sab tes los zuaj kiag kuv thiab zuaj kiag kuv ob lub mis thiab ces kuv haj yam zoo nyob. Thaum ntawd ces kuv huam li huam kua si lawm rau nws lawm xwb. Thaum ntawd ces nws cia li hais tias, Honey, koj ua cas lawm? Kuv tias, Honey, sim neej no txawm tias koj qhov nrad ua tsis tau lawm los koj lub qhov ncauj tseem pab tau kuv heev li, tseem zoo nyob tshaj lwm tus txiv neej ua kuv, lawv qhov khoom tawv tawv, lawv qhov ntawd tawv tawv los koj lub qhov ncauj xwb los kuv yeej los tau li lawm. Kuv tus Honey cia li luag ib suab tias, Los yog ntawd ces qhov kuv los yeej tsis ceem ceeb li. Kuv teb rau kuv tus Honey hais tias, Yog los kuv tus Honey, kuv twb hais rau koj hais tias koj txoj kev hlub txawm zoo li cas los kuv tsis khev, koj hlub kuv yam lub siab dawb paug tuaj. Dhau ntawd los ces kuv tus hlub thiaj li sawv tsees mus muab kiag yam niag noov cuav ntawd ces cov ntawd ces nws noj roj ces nws xiaj fais ces tso plhuav rau ces nrov vwg nrov vwg los ces ntxig nplho rau kuv thiab lauj. Thaum nws ntxig nplho rau kuv ces nws ua kiag, nws muab kiag ntxig kiag rau kuv ces nws tseem rov qab cev kiag nws lub qhov ncauj los mus kiv kuv thiab ces thaum ntawd ces kuv yuav tuag tiag tiag li. Kuv qw ib suab nrov loj loj cuag quaj ces nws tias puas yog kuv quaj, kuv tias tsis yog kuv quaj li. Txij thaum yug los yeej tsis tau ntsib dua ib zaug zoo li no li. Kuv quaj luag quaj luag quaj luag rau nws, thaum ntawd ces kuv tes taw tshee nas xwb. Ua mus ua los ua mus ua los ces kuv zoo zoo tas zog li lawm. Thaum dhau ntawd los kuv ntshe kav los yog ob zaug los yog peb zaug nkaus. Hais txog kuv tus hlub no ces nws qhov ntawd ces tsis paub tias xyov yog nws ntshe nws tag a nyub kas los yog ua cas, nws yeej txawm tias yuav ntsaj hij haj haj ntawd los nws yeej tsis tawv li lawm. Nyob nyob ces nws kuj mam ho ua tau ib nyuag teg xwb thiab. Thaum ntawd ces nws xuas loo lub ntawd ces zoo tiag tiag, zoo tshaj cov khoom theb thiab. Ces nws txawm xuas tes los mus kov kiag kuv tus kaus noog thiab nws txawm los mus ua cauj cauj ntawd thiab ces nws ho txawm noj kiag kuv ob lub mis nrog thiab ces kuv ces sim neej no kuv ces nti mus nti los zoo nkaus cov neeg es lawv muab tua ntshav los yuav tag tsis tag huab cheej lawm xwb. Dhau ntawd los ces kuv nyiam nyiam kuv tus hluas nraug no, wb mus qhov twg los kuv yeej tuav rawv nws sab me tes khawm rawv nws xwb. Tsheb coob coob tas zog los kuv niam tuav rawv nws, thaum twg hais tias teeb liab kiag lawm mas kuv niam muab nws cab tib tug me khoom tsawv khoom tsawv, wb niam hla plaws hla plaws tej me kev nram Vias nrad xwb. Sim neej no kuv tus me hluas nraug, kuv hais rau koj hais tias txawm hais tias koj qhov nrad ua tsis tau los koj lub me qhov ncauj mas nim ua tau tau, tseem tau tshaj tej me tub hluas na mog. Kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv tus me hluas nraug wb los nyob ntshe tau, wb nyob ua ke tau li ob as thiv xwb. Ces kuv tus hluas nraug nws thiaj li yuav rov qab mus tsev lawm lauj. Xav hais tias yuav coj nws mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawm, tab sis mas peb lub zos ho nyob deb deb tas zog li ces nws tsis kam mus li thiab los ces kuv kuj hais tias nws tsis kam mus los kav liam, tab sis nws hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv lawm ces nws kuj muab tau 1500 xa rau kuv niam thiab kuv txiv lawm thiab. Wb nyob ua ke txog caij pw ces nws yeej los muab kuv kov, muab kuv yaim, muab kuv noj li ntawd ces thaum twg kuv tawv tawv kuv yuav los yuav los ces nws mam xuas loo qhov ntawd tus cuav ntawd los xa kuv xwb ces ua rau kuv yeej tsis nco txog kuv tej me hluas nraug, cov me hluas hluas los yog cov me nraug nrab li lawm. Kuv xav hais tias kuv tus me hluas nraug thaum laus ntawm no los nws twb txawj txawj muab kuv yaim, muab kuv npuav, muab kuv kiv thiab, thiab nws tseem muaj qhov ntawd los pab kuv lawm thiab ces ntshe kuv yuav lam ua neej nrog nws li. Hnub twg yog hais tias nws puv 120 xyoo, nws tso kuv tseg lawm ces kuv mam li ho ua ib siab nrhiav dua tus tshiab. Wb kuj mus ua si rau ub rau no, wb kuj xauj tau ib lub tsheb thiab lawv kuj coj wb mus ncig ua si rau ub rau no txaus nkaus li. Tus luag yuav qhuas los yeej muaj, tus luag yuav thuam hais tias ntuj cas yuav nrog niag thaub laus ua luaj no los yeej muaj. Tus luag hais tias kav tsij thais tsuas yus dhau thiab hlub hlub nws, tsis ntev xwb nws tag lub neej txoj sia yus mam li ho los yuav cov hluas hluas los yeej muaj. Kuv tus hluas nraug no los yog kuv tus me has nis no nws hlub hlub kuv kawg nkaus li. Txog rau hmo nws yuav mus tiag tiag li, wb los pw sib hlub sib khawm sib tham zoo zoo, wb yeej tau cog lus hais tias wb yuav mus nyob ua ke, nws yuav tos kom tau kuv xwb. Tab sis nyob rau xyoo ntawd ces nws twb ho yuav so hauj lwm lawm thiab ces nws hais tias yog nws mus txog tim Meskas no ces nws mam kom nws cov tub cov nyab lawv tos kuv lawm xwb. Kuv zoo zoo siab tas zog, nws los nrog kuv nyob ntshe wb nyob yuav luag tau ib lub hlis xwb ces wb siv tag nrho nws 10 phav dollar ntawd lawm lauj. Ces nws pheej vaj tshuav kiag ib ob nyuag puas mus tsev lawm xwb ces thaum nws yuav mus ntawd los yeej seem li plaub tsib puas thiab. Ces nws kuj ho muab rau kuv, nws hais rau kuv hais tias yog nws mus txog tid ces nws mam li xa los dua. Nyob rau hmo ntawd nws hlub hlub kuv, nws kuj ua zoo zoo rau kuv, rov qab hlub kuv npaum li qub ces kuv txoj kev hlub ces xav tias lub ntiaj teb no tsuas yog nws tau nws lub qhov ncauj xwb ces yeej txaus siab nrog nws lawm. Wb sib hlub sib khawm sib nwj sib hnia sib npuav, nyob li ntawm nws ces kuv npuav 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 ntxais mus ntxais los, los nws tsis tawv li. Ces kuv kuj ua ua ces kuv sab tag ces nws kuj hais tias nws laus nws tag nyub kas lawm ces kav liam, tsuas nws ua rau kuv zoo xwb, txawm tias nws yav nrad pab tsis tau los nws lub qhov ncauj twb pab tau, es kuv puas txaus siab nrog nws nyob thiab yuav nws mus tu nws nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv hais rau nws hais tias twb muaj tej khoom cuav no lawm ces kuv ua ib siab tos nws cog lus rau nws hais tias yog nws tos tau kuv ces kuv yeej yuav yog nws tus poj niam mus kom tag tiam no. Hnub twg yog hais tias nws txoj sia tu lawm no ces kuv mam li ua ib siab yuav lwm tus. Wb niam cog lus mas niam muab ntiv tes los sib qhaib mus mus los los. Lub caij ntawd no no thiab ces kuv niag hav nim los muaj muaj mob thiab mas nim hnoos qhij qhij qhej qhej thiab. Kuv nrog nrog nws ces kuv cia li kis thiab ces kuv cia li nrog nws hnoos thiab lauj. Yog li dhau ntawd los ces nws thiaj li ua ib siab rov qab mus teb chaws Amelikas. Thaum kuv xav nws mus txog tom Vaj Tais, ua cas kho kho kuv lub siab ces kuv nco nco nws, kuv cas ua kua muag poob dawb vog. Kuv tus me hav nim, tsis yog hais tias kuv xu siab rau koj los yog hais tias koj yuav mus es kuv yuav ua li cas rau koj. Tab sis kuv xav hais tias ntuj, kuv tus hlub mus lawm, zaum no wb yuav sib ncaim es nws los niam muaj muaj hnub nyoog lawm thiab es yuav yog nws tos tau kuv, yog nws tos tsis tau kuv es xyov kuv puas yuav tau ntsib nws thiab wb txoj kev hlub puas yuav zoo li qub lawm. Txawm hais tias nws yav nrad ua tsis tau los nws lub me qhov ncauj mas nim cuag li miv yaim roj rau yus xwb. Yus tej me luav nraug na, hluas hluas tas zog xa npawv nphoov rau yus los twb tsis txawj ua rau yus los li. Tsuas yog nws ua nws rov qab los nws tag ces nws twb tsis quav ntsej yus li. Ho yus tus me hav nim no mas nim muab yus ua ua yus los kiag los tseem muaj qhov khoom pab ntawd los pab kiag rau yus thiab mas yus haj yam zoo ces yus cia li hlub nws tiag tiag hauv yus lub me siab tuaj lawm. Kuv tus hav nim nim hais rau kuv hais tias koj quaj dab tsi, kuv twb tsis tau tuag ne, kuv yeej yuav rov qab los yuav koj thiab. Kuv mus txog kuv yuav kom kuv cov tub cov nyab lawv ua ntaub ua ntawv los tos koj. Koj yuav tuaj nrog kuv nyob tim Meskas, koj yuav tuaj tu kuv thiab kuv yuav cia koj mus kawm ntaub kawm ntawv, kom lwm hnub koj lub neej thiaj tsis txom nyem. Txawm hais tias kuv tuag lawm los koj thiaj li nyob rau lub teb chaws vam meej es koj mam los yuav ib tug hluas hluas los yog koj mam yuav dua tus txiv tshiab, kuv yeej tsis chim tsis tu siab rau koj. Tsuas yog hais tias koj hlub kuv, koj hwm kuv kom txog thaum tsis muaj kuv txoj sia xwb. Wb niam sib tham mas tham tham ib ntsis mas cas yuav quaj, ib ntsis ces ho luag. Luag tej mloog ces luag tej nplog ntsia ces ntshe luag xav hais tias tus pog ntawd ntshe nws tuaj xa nws txiv. Ho yog Hmoob no ces ntshe lawv yeej paub tias o, nws tus me hav nim thaub laus yuav mus lawm lauj, cas nws niam kho siab luaj ntshe muaj khoom zoo. Wb nyob ntawd yuav luag ib xuab moos xwb ces txog kiag lub sij hawm kuv tus thaub laus los yog kuv tus me hav nim ntawd nce kiag rau xeeb thib ob lauj, ces kuv nrog kiag nws mus txog saud ces nws thiaj li mus ntaus ntaub ntaus ntawv tsuag tsuag tag nrho. Thaum nws yuav mus ces nws cas khiav khiav los khawm kiag kuv, muab kiag kuv hnia. Nyob rau qhov chaw lawv yuav mus ntawd mas yeej muaj kiag ib niag tas luaj nyob ntawd. Niag tas luaj cas muab wb ntsia mus ntsia los ntsia mus ntsia los. Kuv ib ke txaj muag, kuv ib ke ho hlub kuv niag hav nim ntawd ces kuv cia li muab kuv niag hav nim khawm ruaj ruaj thiab. Ces nws hnia kiag kuv ib pas ces kuv cas hnia kiag kuv tus hav nim ib pas hauv kuv lub siab tawm tuaj. Kuv tus hav nim nws los laus los nws niam ua kua muag poob dawb vog mus lawm. Kuv kho kho siab ces kuv los txog hauv no, ces kuv cia li ua ib siab rov qab los caij lub niag taxi ces rov qab los tom kuv lub hoob lawm. Thaum kuv los tom kuv lub hoob ces kuv los nqa kuv cov khaub ncaws ces kuv thiaj rov qab mus tom kuv tus viv ncaus los yog kuv tus phooj ywg uas wb xauj tsev nyob ntawd. Tom qab ntawd kuv tus hav nim nws kuj mus txog tim Meskas, nws kuj hu hu nrog kuv tham. Nws kuj muaj ib tug tub kuj hu los rau kuv hais tias seb kuv puas yuav nws txiv tiag, yog kuv yuav tiag ces lawv yeej ua ntaub ua ntawv los tos kuv xwb. Kuv thiaj li hais tias kuv yeej yuav kawg, kuv yeej hlub nws thiab kuv yeej yuav yuav nws tiag tiag. Kuv niaj hnub nrog kuv tus hav nim no tham ces kuv tus hav nim no nws ho los so noj nyiaj laus tab sis nws cov tub xeeb leej xeeb ntxwv lawv yog ib co neeg, lawv kuj tsis yog ib tsev neeg txom txom nyem ces lawv nyob tim Meskas lawv kuj muaj muaj nyiaj ces lawv cia nws los nyob dawb hauv tsev. Ces nws cov nyiaj laus no ces twb tau 1800 los yog 2000 los yog 1500 ntawd thiab. Ces nws tsis pub kuv nyob nram Vias lawm los ces nws kom kuv los nyob pem tsev los pab kuv niam lawv thiab nws mam xa nyiaj los yug kuv lawm xwb. Ces kuv thiaj li tawm kuv txoj hauj lwm ces kuv kuj tsis ua kuv txoj hauj lwm ces kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Tom qab ntawd kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tsis tau li tsib lub hlis xwb, tsis muaj txoj hmoo thiab kuv tus me thaub laus los yog kuv tus me hav nim txawj hlub kuv ntawd muaj muaj mob tas zog li, ces nws cia li tsis muaj nyiaj xa los rau kuv lawm. Kuv yeej hlub hlub nws lawv kuj khiav ntaub khiav ntawv, nws kuj muab nyiaj rau kuv, ces kuv kuj mus khiav tau npam pab yam tuas phav xab poj tag ces kuj yeej npaj siab hais tias yuav khiav ntaub khiav ntawv es yuav npaj mus xam phaj lawm xwb thiab. Tab sis tsis muaj txoj hmoo ces kuv niag has nis ntawd cia li mob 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 ces los xyov yog hais tias nws niag niam loj los muab nws tos lawm, ces nws cia li tag lub neej txoj sia lawm. Thaum kuv hnov dheev li ntawd mas kuv nim quaj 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 tu tu kuv lub siab sim neej no. Txawm hais tias kuv tus me has nis koj laus lawm los koj lub cev lam laus xwb, koj lub siab koj txoj kev hlub yeej tseem hluas hluas ib yam li kuv. Koj hlub kuv hlub tiag tiag hauv koj lub siab lub ntsws hauv koj lub plawv tuaj. Tiam me neej no koj txoj me kev hlub thiab koj lub me qhov ncauj uas koj tau yaim kuv thiab npuav kuv tau hnia kuv, yuav nyob nrog nraim kuv mus tag lub neej tiam no. Tu tu kuv siab, kuv niam lawv los lawv kuj hais tias pab khuv xim kawg nkaus thiab. Kuv twb yuav luag dhau mus teb chaws Amelikas. Yog thaum kuv dhau ces kuv niam lawv yeej vam hais tias kuv yuav pab tau lawv. Kuv tus me has nis ntshe yog wb txoj hmoo yeej los tsis sib luag, es yog lwm tiam muaj tiag ces koj los yug thiab kuv los yug, es kom wb nyob koom zej koom zos, txawm wb yuav muaj yuav pluag yuav txom nyem los xij, es wb loj ib yam, es wb los sib yuav thaum wb tseem hluas hluas nawb mog. Kuv nco koj tshaj plaws li os kuv tus has nis. Tom qab ntawd los kuv tu tu siab li, ces kuv tus has nis ntawd nws cov tub kuj hais tias yog zoo li no lawm ces nyob ntawm kuv, lawv yuav tsis hais kuv. Ces kuv tus has nis wb cia li tag li ntawd. Kuv thiaj li los nyob ua dog ua dig. Tom qab no kuv twb los yuav tau kuv ib tug txiv, tiam sis kuv tus txiv ntawd yog ib tug niag tub hluas, tsis tau yuav ib zaug poj niam, tab sis yog niag tub tub nkeeg thiab haus nees. Wb lub neej ces yeej tsis txog twg li, vwm vwm tas zog, sib ceg sib ntaus tas hnub tas hmo xwb. Wb twb muaj ib tug me nyuam, yog me nyuam tub thiab. Kuv chim chim siab ces kuv thiaj li muab kuv niag txiv laib ntawd nrauj lawm. Niaj hnub no kuv yeej tseem nyob zoo li qub, chim chim siab thiaj muab me zaj me neej neeg no coj los tham rau peb mloog daws lub caij lub nyoog, daws lub sij hawm kom txhob laj laj nyob. Yog li hnub no kuv Nkauj Kiab kuj zoo siab tau muab tus me niam laus koj zaj me neej neeg coj los tham rau peb mloog saum huab saum cua. Txawm hais tias tej los kuv tau muab tham ho dhau tshaj los yog ho tsis txog, los koj tus mloog los yog koj tus ua niam laus ho zam lub txim rau kuv thiab. Thiab tsis tag li ntawd kuv ib tsoom mloog, txawm hais tias kuv tau hais tej lo lus xu siab los yog hais tias zoo li cas los nej lam nrog kuv mloog daws kev lom zem nawb, es ua tsaug ntau. Vam thiab cia siab hais tias Nkauj Kiab yuav rov qab los ntsib nej nyob rau lwm lub sij hawm. Sawv daws nyob zoo.